Hello, welcome to Hornbill TV. Moi naam Hikon, apni khan sai ase Hornbill TV. Etia Nagamese news janai dibo. April laga moina te school ekta laga principal pra 4 sal student ekjun ke molest kuria laga case tu etia bi court te hearing jai ase. Aji Hornbill TV pra victim laga ama ke kotha kuria homoi jani paise, court procedures kunba thik pra na jai kena ase. Ahibi etu laga details moi khan laga reporter ke Christino Gihu logote sabo. Ekta incident ulaishe aru etu incident tu ki ase koile, 4 year old bacha ekta ke school ekta la principal ra bacha ekta ke ina molest kura la case thakishe. Aru etu case tu April la moina te happen hoishe aru family khan bi ina FIR khan lodge kurine court khan bi tahan itia tak bi hearing ja ase. Aru itia mohan ina October moina te thakia to itia to 8 months ina court te itia bi hearing ja ase. Aru itia etu victim la ama mohan logote ase. Aru tai mohan ke ina kotha kuribo koi kene tai bi ina mohan ke yate ahina ase mohan logote. To etu court la hearing tu itia bi ja ase. Aru etu court la hearing tu kina ja ase. Aru iman ina diri 8 months nishina itia tak bi court hearing kurine ja to tai la ama tu etu tai la bhabna tu ki ase aru kile iman diri ja ase tai la etu bhabna hoile bi hudi sabo. First to bishi thanks di ase mohan ke ina kotha kurile kiba kura karne na. Aru ina court hearing tu itia kina ja ase proceedings khan tu? Ite tu ni mohan la statement bi loi loishe, bacha la statement bi loi loishe. To tahan POCSO la guidelines na cholai kena ja ase. Tahan bacha ke, bacha aro accused tu kite bi, victim aro accused tu kite bi face to face naibo lage koi kena tahan la guidelines te tu ina di kena ase. Hole bi ini mohan ke bacha court te anibi koishe, mohan loi jaishe. To bacha ke victim ke dekhai dia piche te tu bacha bishi bui lagi kena ite tu trauma te ase tai bishi. Fever ulabo itu ja piche te. Aro pet jabo ina hoi kena tai ekla bi bohibole bui lage. Ghor te bi paikhana khan kuribole bi moi ke rukhibi koi. Aro tai bishi bui lagi kena ase ina. To apni khan ekta incident ekta mention kurishe, kote court te tai ke loi jaishe. Aru court te loi ja to ek bar to tai itu accused ke saishle, itu to tai nahoi ina koishe. Aru second time aru hudishle itu accused to itu he ase ina koishe koishe na, to apni itu la part olop explain kuri dibo. Hoi, tahan bacha ke accused ke face to face dekhai dishe. To mohan la APP ke tu itu ase ko ase. Hole bi taihan la defense lawyer pra interrogate kura time te bacha tu koishe tai nohoi, ekbar ina koishe. To bacha tu dekhi kena ine bui lagi ase. Hole bi POCSO la guidelines te tu defense lawyer bi direct bacha ke question kuribo napare koi kena likhi ase. Tai question put up kuribo koile bi special judge ke put up kuribo, itu piche te special judge pra bacha ke kuribo pare koi kena likhi di kena ase guidelines te. Itu arni tai han guidelines itu khan na cholai. Aro tai han any mohan as a layman mohan bi jane koile tahan tu janibo lage. Hole bi tahan itu follow na kore. To itu apni khan ase. To apni khan itu guidelines la kotha kua time te apni bi jane koishe to itu guidelines la hisab te bacha aru accused ke na log pao na dibo lage na. To apni khan la side te kobole try kurishe na nai? Tahan loi jabo koi kena achanak loi jai kena dekhai dishe. Acha. Court te anibo lage koishe bacha ke, to bacha tu court te tu loi jaishe, hole bi moi accused ke dekhabole ase tu na jane. Acha, acha. To apni khan itu moi age te koi dia nishina itu court hearing khan to almost 8 months to jai ja ase na, aru itu accused, alleged culprit bi tai bi bail de ase koishe. To apni ekbar itu la bi olop koi dibo, court itu proceedings to court hearing to kile iman lamba lo ase apni la bhabna hoile to, aru tai itu bail de ulaishe koishe, to itu bail to ki la grounds ra ki la terms ra bail paina ase? Tai medical ground pra ase, fatty liver ase koi kena. Itu karne mohan tu itu tu court hi decide kuribo lage. Mohan tu itu tu najane, itu khan la tu tai khan kinia hisab pra jai. To tai khan pra bail out, bail bi regularize kuri di kena ase. Acha. To apni etu CCTV footage khan la bi koi thakishe na, ekbar etu la olop kobo. Hoi, CCTV footage la DVR tai khan seize kuri kena ase police khan pra. Hoile bi tai khan pra koa ase, tai khan 3 din karne April moina te etu hi la he ase koishe. To April te tu bacha school te ja nai, etu la eku na ulai. Hoile bi moikhan lagia tu CCTV footage la tu February pra March 22nd tak la lagi ase. Hoile bi tahan la hat te seize kuri ke thakia tu 3 din karne ase koa ase. Tu etu February la pra March tak la thakishe koile bhal ase moikhan karne. Moikhan huni loishe, tahan etu court hearing itia tak bi 8 months running hoile bi itia tak bi ja ase. Aru ekta bishi careless ekta ina dikhi pa aru huni pa ekta toh ine tahan bi five times summon kurishe aru first four times te toh ina jaile bi eku kunba nahi jaishe ina han koina bi tahan bi ina summon khan bi kurile bi khotom kuri naparine ina thaki ja ase. Aru etu alleged culprit accused te hoile bi etu medical grounds te hoile bi bail paina ase koishe. Itia tak, itia karne update ina ase. Moi ase reporter K Christine Yokeho with camera person C Ville for Hornbill TV.